Cek pancing botol malah hujan deras, tapi tidak apa-apa lah, yang penting dapat babon. Nah, ada yang tanya aku pakai umpan apa nih? Kalian perhatikan, aku lagi mengutin keong emas. Setelah dapat banyak, kita langsung geprek-geprek kayak gini, guys. Nah, perlu kalian ketahui bahwa video yang tadi itu adalah video yang diambil dari kemarin sore. Jadi mari kita cek pancing-pancing botol kita, guys. Sepertinya hari ini hari hoki kita, guys. Tuh, pancing botolnya bergerak-gerak. Wah, ini kita dapat ikan cana ukuran sedang, guys. Mantap banget. Tapi guys, sayang banget, lihat tuh cuacanya di belakang gelap banget. Nah, di sini semakin deras hujannya dan aku takut banget ada petir. Nah, di satu sisi pancing botol kita baru dapat 1 doang. Nah, di sini lokasi pancing botol yang terakhir, langsung saja kita cari, doakan ya guys, semoga tidak petir. Dan akhirnya ketemu juga pancing botolnya, guys. Langsung saja kita angkat dan ternyata kita dapat ikan cana lumayan besar, guys. Tuh guys, kita dapat 2. Sekarang aku mau pulang, mau goreng ikannya di rumah.